Pernahkah kalian mendapati diri kalian terperangkap dalam suatu perilaku yang barangkali dianggap janggal oleh norma masyarakat? Lantas timbul satu tanda tanya yang menggigit sanubari. Adakah terdapat sebarang anomali dalam struktur kognisi saya? Namun, bagaimana sekiranya toh nyatakan kepada kalian suatu kebenaran yang lebih mendalam, bahawasanya sebahagian daripada fragmen tabiat kecil yang aneh itu sebenarnya merupakan manifestasi empirikal bagi kecerdasan intelektual yang melangkaui batas kebiasaan. Ternyata, konformiti terhadap normal bukanlah satu-satunya kayu ukur emas dalam menentukan darjah kepintaran insan. Malah, jika kita menelusuri lipatan sejarah, akan kita temui bahawa figura-figura jenius yang merubah dunia seringkali memiliki sifat eksentrik yang melangkaui norma masyarakat biasa. Suka saya tegaskan di sini, dapatan kajian psikologi empirikal secara konsisten menyokong hipotesis ini, membuktikan terdapat korelasi antara keunikan tingkah laku dengan kapasiti intelektual. Ketahuilah, tabiat yang zahirnya kelihatan anomali pada permukaan sebenarnya merupakan manifestasi kognisi yang tajam, daya inkuiri yang tinggi, serta kreativiti yang luar biasa. Tanpa membuang masa, mari kita selami dengan lebih mendalam beberapa pola tingkah laku yang mungkin kelihatan pelik, namun sebenarnya syarat dengan petanda kebijaksanaan. Prakarsa pertama dalam senarai kita, Anda kerap berbicara dengan diri sendiri. Ya, bicarakan diri ini sebenarnya bukan petanda ketidakstabilan, tetapi pengurusan kognitif yang tinggi. Pernahkah kalian menemui diri sedang berdebat di hadapan cermin, menarasikan aliran pemikiran, atau barangkali meniupkan semangat kepada pantulan diri yang sunyi itu? Dalam wacana psikologi, anomali ini kita kenali sebagai ucapan terarahkan diri atau self-directed speech. Sejujurnya, ia bukan petanda kegilaan, malah merupakan satu indikator kognisi yang luar biasa tajam dan kompleks. Dapatan empirikal membuktikan bahawa monolog dalaman yang dizahirkan ini membantu Anda memproses asimilasi idea dengan jauh lebih pantas. Natijahnya, ia membolehkan Anda merungkai kemelut masalah dengan lebih efektif serta mengukuhkan regulasi emosi dengan lebih ampuh. Kanak-kanak dalam fasa perkembangan kognitif yang dinamik mempraktikkan bicarakan diri secara naluri sebagai jambatan untuk memahami realiti di sekeliling mereka. Dan ketahuilah, ramai cendekiawan dewasa yang memiliki kecerdasan luar biasa tidak pernah meninggalkan anomali perilaku ini sepanjang hayat mereka. Maka, seandainya Anda tertangkap sedang menyusun bicara atau menggumamkan naratif senarai tugas harian dengan lantang di ruang sunyi, usah-gusar Anda tidak kehilangan kewarasan. Ia hanyalah manifestasi kognisi yang sedang bekerja pada tahap efisiensi yang maksima. Seterusnya, indikator kedua yang sering dikesan secara empirikal, wujudnya sensasi seolah-olah Anda adalah entiti asing atau outsider dalam arus perdana. Pernahkah Anda dihantui satu perasaan ganjil seolah-olah Anda adalah sebuah anomali yang tidak mampu berintegrasi sepenuhnya ke dalam struktur sosial sedia ada? Menerusi lensa empirikal, didapati ramai cendekiawan ber-IQ tinggi sering mengalami fasa keterasingan intelektual menganggap diri mereka sebagai orang asing di tanah air sendiri. Ini bukan kerana keangkuhan, namun akibat ketajaman persepsi serta radar analitis Anda yang sentiasa memproses realiti pada frekuensi yang berbeza.
Kognisi Anda mampu menjejak sinkronisiti dan korak-korak abstrak yang lazimnya terlepas daripada pandangan mata kasar, lantas secara kritis mempersoalkan dogma yang diterima masyarakat secara sembrono. Keadaan ini persis metafora dalam alegori gua nukilan Plato. Tatkala Anda telah melihat cahaya kebenaran, bayang-bayang di dinding tidak lagi memadai bagi jiwa yang dahagakan pencerahan. Tuntasnya, tamsilan ini merujuk kepada para tawanan yang terbelenggu dalam kegelapan gua, sekadar memerhati bayang-bayang kusam yang terbias pada dinding batu. Bagi kognisi mereka yang terbatas, ilusi visual tersebut merupakan satu realiti mutlak, sebuah ontologi yang tidak pernah dipersoalkan keabsahannya. Namun, apabila seorang individu percaya memecahkan belenggu tersebut dan melangkah keluar menuju limpahan cahaya mentari, dia akhirnya menyaksikan hakikat kebenaran yang empirikal. Ironinya, tatkala dia kembali untuk berkongsi pencerahan tersebut, dia dipandang sebagai sebuah anomali. Dia diejek dan ditolak mentah-mentah oleh kelompoknya sendiri. Fenomena ini menggambarkan betapa massa seringkali menentang paradigma baharu yang menggugat zon selesa intelektual mereka. Begitulah sunatullah bagi pencinta ilmu. Keberadaan dalam spektrum kognisi yang tinggi barangkali mencetuskan isolasi sosial, namun ia menganugerahkan satu perspektif panoramik yang nadir serta empati yang melampaui batas pemikiran lazim. Ketiga, manifestasi obsesi terhadap domain ilmu yang bersifat rawak atau arbitrar. Mungkin Anda mendedikasikan beberapa purnama untuk membedah mekanik lohong hitam, atau mendadak ingin menakluki strategi catur bertaraf Grandmaster, maupun menyelusuri labirin sejarah abad ke-18 dengan penuh tekun. Malahan menerobos setiap anomali dalam teori konspirasi pendaratan manusia di bulan. Adakah fenomena ini mencerminkan realiti Anda? Tingkah laku deep dive atau penyelaman kognitif ini secara empirikal diklasifikasikan sebagai keingintahuan intensif, satu pemacu intelektual yang luar biasa. Para sarjana psikologi sering mengaitkan korelasi ini dengan dimensi personality yang kita gelar sebagai keterbukaan kepada pengalaman, atau dalam istilah teknikalnya openness to experience. Bagi individu seperti Anda, proses menimba ilmu bukanlah sekadar rutin akademik, tetapi satu bentuk imersi di mana jiwa Anda seolah-olah tenggelam dalam samudera pencerahan yang maha luas. Saya perlu tegaskan di sini bahwa kecenderungan hiperfiksasi ini bukanlah satu anomali klinikal atau gangguan mental yang harus dipandang rendah. Ia sebenarnya merupakan satu mekanisme kognitif yang ampuh, di mana minda Anda merungkai setiap sarang arnab maklumat secara sistematik demi mencapai kepuasan intelektual. Berpindah ke poin seterusnya, yang keempat, Anda seringkali dihujani dengan ledakan idea, pencerahan yang bersifat spontan, atau fenomena eureka secara tiba-tiba. Persoalannya, adakah cetusan ide yang paling bernas dalam hidup Anda seringkali menyapa sanubari tatkala jam menunjukkan pukul 3 pagi? Pernahkah Anda tersentak dari lena dengan satu ledakan pencerahan? Atau mungkin Anda mendapati kognisi Anda berada pada tahap optimum ketika seluruh jagat raya sedang dibuai mimpi? Sekiranya jawabannya maka selamat datang ke suatu dimensi anomali yang kita kenali sebagai proses penyelesaian masalah tanpa sadar atau unconscious problem solving. Berbeza dengan norma manusia biasa, entiti cerebrum yang mempunyai kecerdasan tinggi ini tidak pernah benar-benar berhenti bekerja. Ia adalah satu mekanisme yang sentiasa aktif melangkaui batas waktu. Secara empirikal, ia berterusan memproses, mensintesis dan menganalisis segala fragmen data di sebalik tabir kesedaran Anda mencari jawapan dalam kesunyian malam. Janganlah
Anda memandang SEPI pada kilatan jenius yang muncul secara anomali, sama ada ketika Anda sedang membersihkan diri bersiar-siar maupun pada jam 3 pagi yang hening. Ketahuilah, itu merupakan manifestasi kognisi bawah sadar Anda yang sedang melaksanakan tugasan intelektualnya yang paling agung. Seterusnya, indikator kelima, Anda sering melalui fasa kesunyian yang mendalam, bersifat solitude, dan berdurasi panjang. Pernahkah Anda seolah-olah tenggelam dalam samudera pemikiran sendiri, menjadi pendiam secara tiba-tiba, dan memencilkan diri daripada hiruk-pikuk media sosial buat seketika? Manakala khalayak umum sering menghindari keheningan, individu yang memiliki kecerdasan tinggi justru mendambakannya sebagai ruang untuk melakukan sintesis idea yang kompleks. Mengapa fenomena ini berlaku? Kerana dalam vakum kesunyian, kognisi manusia menemui dimensi tanpa gangguan untuk mentafsir realiti, merenung hakikat, dan melakukan proses pemulihan intelektual yang kritikal. Secara empirikal, ini merupakan manifestasi kecerdasan intrapersonal, sebuah kapasiti luar biasa untuk menyelami sanubari dan memahami dinamika diri dengan penuh ketelitian. Mungkin pada zahirnya Anda kelihatan statik dan bungkam, namun di sebalik tirai minda sedang berlaku letusan supernova idea yang sedang menghubungkan setiap titik makna secara agresif. Seterusnya, indikator keenam, kecenderungan Anda untuk melontarkan persoalan yang bersifat eksistensial, mendalam, dan kadangkala dianggap sebagai suatu anomali oleh masyarakat umum. Mengapa jiwa kita bermimpi? Apakah entiti yang mendiami sempadan infiniti alam semesta? Dan mungkinkah konstruk masa yang kita lalui ini hanyalah sebuah ilusi persepsi semata-mata? Andai sekiranya Anda seringkali ditemplak kononnya Anda terlalu mendalam dalam berfikir, maka terimalah ia sebagai satu penghormatan intelektual yang paling agung buat kapasiti kognisi Anda. Sebagaimana sang jenius Albert Einstein pernah menitipkan satu mutiara kata, "Saya tidak mempunyai bakat istimewa, saya cuma didorong oleh satu sifat ingin tahu yang amat membara." Maka, usah gusar jika anomali diri Anda sering dipandang sipi oleh marhaen. Ketahuilah bahawa di sebalik kejanggalan itu, tersirat satu manifestasi kecerdasan yang melangkaui sempadan pemikiran konvensional. Antara 6 tabiat unik ini, yang manakah paling bergema dengan fitrah intelektual Anda? Saya menanti pencerahan serta diskursus bernas Anda di ruangan komentar di bawah. Sekiranya analisis empirikal ini memberi nilai tambah buat jiwa Anda, pastikan Anda menekan butang suka, kongsi, langgan saluran rahsia otak. Demi kelangsungan pencerahan minda yang seterusnya, saya ucapkan terima kasih.